Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka'dinto dhân kaulâ assalam ka Kanjeng Nabi. Nyarè sareng. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta' osa ajâwâb, Pak. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. Itu artinya, فيا أيها الراجون. He orèng-orèng sè padâ ngarep asy-syafa'ata, dâ' ka syafa'atta Kanjeng Nabi. Shallu, padâ ashalawat sampèyan kabbhi dâ' ka Kanjeng Nabi. Wa sallimu, bân ngatorè salam dâ' Kanjeng Nabi. Dalam artian salam ka'dinto, ketika kita berselawat, kita penuh takzim dâ' ka Kanjeng Nabi, penuh hormat dâ' ka Kanjeng Nabi. Wa yubarik alaih, bân ngatorè du'a barokah dâ' ka Kanjeng Nabi. Itu, فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. فيا أيها المشتاقون, he orèng-orèng sè padâ kerrong dâ' Rasulullah. Allah. Para ajunan sadhâjâ dâteng dâri akompol dâ' ka'dinto, kèng karna kerrong ka Rasulullah. فيا أيها المشتاقون, he orèng-orèng sè padâ kerrong dâ' ka Kanjeng Nabi. إلى رؤيا جماله, kaangghuy nèngalè kaghântengnga Kanjeng Nabi, kaangghuy ngatèla dâ' ka kabhâghusânna Kanjeng Nabi, kaangghuy ngatèla dâ' ka kasampornaanna Kanjeng Nabi. صلوا, maka ashalawat bâ'na kabbhi. وصلوا عليه, bân ashalawat bâ'na kabbhi dâ' ka Kanjeng Nabi. وسلموا, bân ngatorè salam bâ'na kabbhi dâ' ka Kanjeng Nabi. ويبارك عليه, bân ngatorè du'a barokah dâ' ka Kanjeng Nabi. Lha ka'dinto, dhân kaulâ sadhâjâ tojjhuna ashalawat kèng Pertama, nyoprè syafa'atta Kanjeng Nabi. Sè nomer dua, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ashalawat kèng karana kerrong ka Kanjeng Nabi. Karana rindu dâ' ka Kanjeng Nabi. Kalabân bâdâna nyoprè syafa'atta Kanjeng Nabi bân bâdâna kerinduan kita yang menggebu-gebu kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Kèto pertanda jhâ' dhân kaulâ sadhâjâ ollèya nur kecintaan dari Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' ka'dinto sè, ya Rabb. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ويا من يخطب, ka'dinto. He, orèng-orèng selalu acarèta Kanjeng Nabi, yang selalu mengeluh-ngeluhkan Kanjeng Nabi, yang selalu memuji-muji Kanjeng Nabi, yang selalu mengharap-harap Kanjeng Nabi. Baik dalam keadaan sadar atau tidak sadar, yaqzatan wa manama, sè ta' asarèn otabâ sè asarèn. Sè kadhâng ashalawat, tapè kadhâng dhân kaulâ sadhâjâ ta' nyambhung ka Kanjeng Nabi. Kèto padâ bhâghussa. Sè nyambhung ashalawat ka Kanjeng Nabi jhughân lebbi bhâghus. Maka bhâdhân kaulâ èyatorè ngèrèng yang selalu membicarakan, membangga-banggakan Rasulullah, yang selalu mencintai Rasulullah, yang mengejar-ngejar Rasulullah. Ke mana-mana kita berkumpul, bertemu untuk berselawat, melantunkan kerinduan kita kepada Rasulullah. Mari kita berselawat bersama-sama, ucapkan selawat, ucapkan kerahmatan, selawat dan salam kepada Rasulullah. صلوا على النبي محمد. Karena lambang kita mencintai Rasulullah adalah pertama kita berselawat kepada Rasulullah. Ètemmo jhâ' sampèyan cinta ka Kanjeng Nabi, bân tatabâ ka ka'dimma ajhâk shalawat, èbânggi jhâ' panjhennengngan cinta. Pon dhân kaulâ sadhâjâ ashalawat ka Rasulullah. Ètamba polè jhâ' panjhennengngan ètemmo jhâ' cinta ka Rasulullah. Manabi Rasulullah, ketika kita berselawat, kita menghormat kepada Rasulullah, kita ta'zim kepada Rasulullah. Karena Rasulullah tahu, Rasulullah ngaghâli, Rasulullah ngolatè, walaupun astana Kanjeng Nabi bâdâ è Mekkah, tapè Rasulullah ngolatè dâ' ka'dinto. Rasulullah tao dâ' ka panjhennengngan, bhângsa è bângnga, dâ' ka cem-macemma panjhennengngan sè khoso', sè sangat ta'zim, sè sangat cinta, tao Rasulullah. Apa-napa polana errohna Kanjeng Nabi meliputi langit dan bumi. صلوا على النبي محمد. Dhâddhi, walaupun Rasulullah ka'dinto Astana bân neng Madinah, tapè erroh Nabi Allah Ta'ala èpamaliputi langngè' bân bhumè. Dhâddhi tao kabbhi paddhâng mangkana Rasulullah kèto hadir. Rasulullah kèto rabu manabi bâdâ salawat ka Kanjeng Nabi. Pasti hadir, pasti melihat, pasti tahu. Kenapa-napa? Errohna Kanjeng Nabi meliputi ka tèmor sadhâjâ, è langngè' bân bhumè ka'dinto penno kalabân errohna Kanjeng Nabi. Ka'dinto bahwa kita bukan yakin tak yakin panjhennengngan, parcajâ ta' parcajâ, Rasulullah ka'dinto dekat dengan kita, melihat dengan kita, laksana di depan TV. Rasulullah tahu. Shallu ala Nabi Muhammad. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. الجنة ونعيمها. Dhinèng sowarghâ bân nè'mat-nè'matta sowarghâ. Sa'dun. Panèka dhâddhi kaontongan. Panèka dhâddhi kagumbira'an bagi pasèra? Liman yusalli, dâ' ka orèng-orèng sè ashalawat. Wa yusallim. Tor sè aparèng salam sè ngormat dâ' ka Kanjeng Nabi. Wa yubarik alaihi, bân sè ngatorè du'a barokah dâ' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi, manabi para ajunan sadhâjâ ngatorè shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi, pastè èjhâmin. Amin, Allahumma. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bergembiralah, wahai manusia-manusia, wahai orang-orang yang beriman, yang berselawat, yang selalu berselawat, yang selalu rindu, yang selalu cinta kepada Rasulullah. Berbahagialah, Allah akan menjadikan surga. Amin. Allah akan menjadikan surga. Karena para ajunan sadhâjâ ashalawat dâ' ka Kanjeng Nabi sè bhâkal maso' sowarghâ, sè èjhâmin sowarghâ. Maka orèng-orèng sè ashalawat ka Kanjeng Nabi, pastè bi' Allah èjhâmin sowarghâ, karena Nabi èjhâmin sowarghâ. Amin. Ka'dinto, الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Sambil lalu kita berselawat kepada Rasulullah, sambil lalu kita rindu kepada Rasulullah, sambil lalu kita cinta kepada Rasulullah, kita ikuti, kita tiru, kita seakan-akan kita bisa meniru, seakan-akan kita bisa mengikuti Rasulullah, jejak langkahnya, sunnah-sunnahnya kita hidupkan di kehidupan kita sehari-hari. Akhlaknya kita bisa, kita berusaha kaangghuy noro' lampana sunnata akhlak Kanjeng Nabi. Kita mampu atau tidak mampu, kan bâdâ niatan kaangghuy nèro Kanjeng Nabi, maka Allah bhâkal nyapora dâ' dhân kaulâ sadhâjâ. Amin. Amin, ya Allah. Sabâb panjhennengngan nèro Kanjeng Nabi kèng karena cinta kepada Kanjeng Nabi. Panjhennengngan nèro kepada Rasulullah karena kèng panjhennengngan rindu kepada Rasulullah. Semoga dhân kaulâ sadhâjâ semakin rindu ka Kanjeng Nabi. Amin. Semoga dhân kaulâ sadhâjâ èbina labâng bi' Allah Ta'ala, amin, kaangghuy labâng cinta kepada Rasulullah. Amin. Semoga kita diberi pintu-pintu oleh Allah, pintu-pintu kerinduan kepada Rasulullah, sehingga Rasulullah, sehingga paghi' è ajunanna Allah ghâmpang. Dhâddhi kaulâ sadhâjâ èolok, èpanggil, èkobâ'â bi' Kanjeng Nabi. Amin, ya Allah. Amin. Barakallahu lana wa lakum. Amin, amin. Ihdinas siratal mustaqim, saka'dinto dhâbuna kaulâ. Nyo'on sapora, kaulâ ta' pantes mator ka ajunan-ajunan sadhâjâ. Ihdinas siratal mustaqim. Wal afwa minkum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekedar nyembuwi dhâbuna Lora Sigi Uru. Al-jannah.